dados anaké makateh gitu. Aduh, dalem tiang. Dalem tiang. Bro, aduh, ngomong kéné rasanya. Beli, beli, jadi tiang. Yang ini beli, beli. Beli. Yang ini beli, beli. Belus, beli. Belus. Hah? Belus. Belus. Bing makan, bing makan, ya. Bing makan, ya. Beli misi hidup, bro. Di hidupé bebantu, sing di bebantu, di hidup bebantu, sing bukan jang. Eh, dong, dong, beli. Yang sing awang, ijo-ijo beli susu ngigel. Yang sing sama kesian dong. Ya. Aduh, coba beli melah-melah. Yang pasti pejak wong sing nyapa beli. Apa buin beli bagus. Eh, do timpal beli ni, Ratu. Miro, do timpal beli kéngkén cara jumpa. Oh, yén beli kan, tadi yang mendapat kuda umur beli. Umur, umur. Kuda umur. Terus, nah, gini loh. Do nakonang umur. Yé, perlu. Apin umur takonang jiwa masih tetap muda. Kali kini, barang kini. Oke. Aduh. Oke. Neng, curiga, Yan. Muda. Bangga, beuh. Dong, dong, beli. Yang punya nak konen pedas sebut yang beli. Coba jadi ratu. Eh, sing jadi ratu, bubur rengas, munyi rengas. Yén dadanya beli, yén dadanya beli. Yén dadanya beli. Yén dadanya beli. Bro. Bibi, hah? Nang sendro? Sendro? Apa? Sendro? Sendro. Ama, onyang. Menyet. Pedro. Oh, Pedro. Adeng, adeng. Bro, itu di. Pedro. Mana sendro ngomong lah. Makanya ngomong kan yang modern tarik. Apa buin misi kecil ini? Coba kecil ini. Bi, Ratu. Engké? Tumben yang nepukin Arjuna. Hah? Meli kunyit di Sempidi. Wih. Marang makenyit sing di. Sing misi gigi, dan sing masalah. Sing misi gigi, apa jadi tadi? Mitik kan? Cewek demen, mitik, demen. Nyén tegakina. Nyén. Kan sing magigi. Ah, mun tegakina. Bangga, Yan. Ada yang bangga, dia dapat segar. Ini. Nah, kene timpal ni. Menjadi kuat ini. Wah. Gelap. Kue dapat timpal, nyai, nyai. Jadi apa kaji? Berapa itu? Dayang, dayang, pikayuné. Oke, berapa? Yang ini tampan. Ayo. Ayo, oke. Aku udah mau pikayun rapi. Né, mula manuk kayun ida, ya. Nggih. Patut. Nggih. Nggih. Itu tugas gue jalan tuh. Itu apa beli? Itu apa beli? Ini. Jangan sama. Cili, cil. Beli Taman Bali. Ini wanan-wanan kena tuh. Bedak sisir rambut bilang. Weh, kaki kita ya. Dong, apa lo rambut ini? Kayak badak bangsat. Akan hidup beliau, tidak sulungin siang dia. Itu masih pang. Ning ujung tan pasaman dadi saged ada ae-ae pemain. Ring sekilas kalih boya anyar di titiang. Titiang nenten uning, titiang nenten panggih, titiang ketaonin. Titiang sareng panyeroan duwe. Eh, pinjam cai suud ngigel, do pules di balé cangnya. Yolah, do pules itu balé. Eh, apa sih kurasa pada nyén ya, upaya kan cak. Ini bener. Aduh, hebat. Nih, bapaknya cakep banget kan ini minjak kan. Oyong, oyong, oyong. Eh, ada gedé ke rumah apa main? Udah, udah, apa lagi? Yén dia kéné déh, aing jatmané. Wéh! Pasti kesakti pisan. Lubak cicing. Aduh, lubak cicing, lubak injing. Oh, maksud lain orang lubak cicing. Lubak cicing. Sabar, sabar. Oh. Uli ninakan pantes itu mengijapan makan itu nomor dua. Mirip cai dot lakar milo dan gede-gede nah. Cai mau. Yén cara matajen. Wah, yén cai menang, cai menang, wala yén laki menang. Menang apa, apa, apa? Cepat apa, lu? Tanggal menang apa? Menang aja. Alon, alon, alon. Nah, kalian maju coba. Cai mula menang. Wah. Ya, dah. Ya. Bah. Orang kaon né, né malu setengah, onen batas. Héi, apa né, boleh? Bang Tawang ci, né madan mesti proyek. Ah, apa sih proyek? Né madan pedagangan orang. Lucu apa? Ya, ini nama bukan. Ah, wani, wani. Ah, wani, wani, wani. Sing bani. Sing. Sapunapi titiang sane mangkin, beli kakaonangan titiang punika beli. Sapasira sane pacang pramila ring dewek titiang. Beli pacang pramila. Ya, ya, ya. Nah, coba ngoyong dulu, ngoyong, ngoyong. Nah. Terus. Lawan. Iya, lakonan ini barang-barang. Lik. Mun traktor ilang. Ada traktor. Dong, dong, pada ijang. Ijang, mémé lah. Duaning beli sampun prasida ngaonang jatmane punika. Yan tan menawi beli kasinatriya ring jagat. Duh kapan beli prasida pacang ngasoang jatmane punika lintang sampun. Iya, beli akan mati, beli. Aduh, ya beli mati, ya beli. Séda, dua wong istri. Iya, mati yang musuh, lu sebet. Jelas sebet, mati. Iya, beli mati yang lu. Demen. Kalian beli, kalian dojo mati yang beli. cang mati. Wéh, untung dia ada apa? Amun tiang garap bayuné beli. Iya, nah, sapunika, iring malih selamat, Bapak. Nah. Tiang kan nemu Palungguh Cokor Déwa. Oh, mriki ketemu Ida Hyang. Aduh, terusan aku nyerahkan aku jadi nikah Ida Hyang. Titiang aturang suksma banget ring anggan beli. Duaning sané wau beli sampun mapitulung ring sikian titiang. Ngaonang asorang jadmané sané wau, sané nagih maleganang sikian titiang. Yén ten kadi sapunika, menawi sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang. Sing sanang ida lakar mabaos kadi punika. Mula gumantiné beli pinaka muani mula lantas lakar. Wala gumantiné hanya salah kawasan. Parindikan napi sané pacang baosang ring sikian titiang. Inayang durusang. Mangdané titiang uning nalaring sapunapi paucapan. Sakti Déwa. Kasuluk kawan beli. Kemudian lagi dia. Merasa bahwa awak ini asli sesinganan Déwa. Saya yakin. Itu mawinan. Pang sida beli kecunduk, pang sida amun beli kena. Ibu, kena datang nanti dari Déwa. Semua Déwa kena datang. Ini nawang di pasaman tuh. Di sajan panjang ini. Nah, kuno-kuno. Anu luwih sugih beli ke mawinan dari beli. Yén tiang puniki niki kawéntenan titiang. Titiang puniki jadma manusa. Sapasira menaké pacang seneng ring déwék titiang. Amangkina titiang durung madéwék titiang. Durung beli. Men, dados titiang mataken. Yén beli, beli sapunapi? Napiké beli sampun madéwék beli agung? Gumantiné patuh kaliyan Déwané. Panggono beli masumpah beli aja. Itu sing gumantiné nak lo ada sida. Sira menuni. Duaning beli wénten ring panegara. Ring jagat beli ring Jawa Dwipa. Menawi wénten anak istri, mapisan sané lintang ring suai. Sira uning, beli rika sampun madéwék geger. Napiké beli nénten madéwék geger, beli agung? Pangénten beli matur kén Déwané. Dados, yuk, beli nénten madéwék geger. Beli banyu masumpah. Sing ada nang ada gumanti sekali sejauh. Yén kadi sapunika, rasa nah kidung pisan manah titiang miragi. Yén beli nénten madéwék geger, titiang pisan dados geger. Titiang ngiring kayun beli titiang. Masih ada raosan beli. Parindikan napi punika? Nah, buat teganan Déwa senangan beli bukan sesemaya. Iya. Sapunika. Sangking malu bos-bos, mapan beli, melelakar cecingak masih kemu. Kéngkén kegiatan utama itu di belum Bali ini. Nah, di subané beli, usaha itu, tatkala itu pasti beli lakar nguluhang Déwa, tunas Ida Sang Maha Yati, lakar gumanti yang beli, gampang beli. Inggih, Ratu Beli Agung. Yén kadi sapunika kayun Beli, titiang misadia pacang nyantos pangrauh Beli. Sakéwanten élingang pisan, sapunapi semayan Beli, sampunang pisan Beli. Becik-becik Beli mamargi titiang, dumadak jumadi rahayu marga. Sampunang sapunika, itu masih déwa. Ratu Déwagung, duaning sampun galak. Sampun ngiring, ya. Ngiring, rarian. Duaning uduh pamargin Palungguh Cokor Déwa, ngiring mamargi mangda. Yén sing pelih langit, sing do, gunung, sajan ada pura. Yén sampun rauh ring Gunung Tolangkir, maka dina Palungguh Cokor Déwa sampun wénten. Mapan gelah angob tekén kasihan ini, mawinan ada asal gelah, meled gelah prasida paling itu, nah, pangrupan lapan. Pangrupan. Wénten pangapé. Jadi kembung, tangkil Ida Sang Maha Hyang. Wala, dosa Paman Makhluk. Titiang mangkin taken punika kesalahan. Nah, Paman. Paman tak. Agung Lingsir Cokor Déwa. Ampurayang pangabih sué durung prasida medlak wali mrika jagat Jawa. Wénten titah Cokor Déwa. Mangdané titiang nyumekenang Ida I Anak Lungguhé punika ka Bali. Duaning Ida I Anak sampun mati. Sing, tiang ini sumarga Gusti. Ya. Ya. Mapan wénten pisaman Ida Anaké lingsir ring Tut. Pang prasida nyen ngemit pangrupak saktiné mapan Ida I Anaké alit mangda Bali ngemasi lali ngamel saku. Dan kadi sapunika pisaman Ida Anaké lingsir patut Palungguh Gusti satia tekén wacana. Inggih, daging atur zaman tiang. Waduh, betul kan, nggih, mapan sing tawang. Semeton kantun. Apa patih nika? Ayo. Nah, pang adi nawang masih. Sepertilah adi ngiring Ida Anak Alit. Kabeli kapaningayang bakal ngedut lampah gumanti Ida Anak Alit. Nyumekenang indik gumanti. Kawawanan liané. Kéwala tekaning teka. Ada wisama pingit Ida Anak Lingsir. Mapan pangrupak sakti. Karadén Ida dika ring Puri Bali, lali saha. Pisaman Ida Anak Lingsir sing gaduh. Tan kawenangan setios Ida Dwagung Istri, Ida Dwagung Putra, Raden Ida Anak Lingsir. Munut paksa. Tuh, diawan. Men beli takon kapining adi. Dong kang adi matulak wali bener né adi ka Jambudwipa, tiang mai. Jagat, jagat. Sama Nukir Sari. Kenapa ngirim adi? Kompet adi. Nunas pangrupaké dini di pasraman. Bakal katur kawali kema buin ka jagat Bali. Keren. Sarana ngriptané té. Sing kagambel ban Ida, kecag dini di pasraman, kéto. Nah, sapuniki, Du, wénten pinunas semeton duéné pacang lungsur pangrupak, aturin, aturin. Titiang gedén mireng baos dané. Mula sing ja sangsaya kapining déwék. Yén amonto tegas raos dini mah. Yén lénan kén Ida Anaké Alit, lénan kén Ida Anaké Lingsir, sampun bakal. Ayo kawaning beli pangabih. Yén ing sotaning pangabih, nyalanang ané madan Dharma Negara to suba wenang. Suba pastika. Yén Arya kedah bakal munut pusaka né totonan, niramayang beli. Cara keris. Yén mula Arya bakal nolih pamor keris sing isidang malu rangkang. Jangan kurang ijén, no? Yén beli. Dadi pangabih ditu di Jambudwipa. Risasat lantaran pakebat beli. Kuangian beli sing ada lén wah urip beli. Atur. Cupit margané ané bakal ngendasin nyai. Sinah mono, sinah panu. Mula aman, iya, iya, iya. Balasan. Cai ngemaang jalan beli. Cara petan cai tunian sing ada buin jalan pas. Cai musuh. Beli musuh. Mapan pada ngamanggiang